jeune dame dont je parlais qui répond au nom de Mademoiselle Phébus, c'est son nom de plume. Je ne veux pas l'appeler, c'est son nom de plume, Mademoiselle Phébus. Quand je lui ai demandé de m'envoyer une petite description d'elle, elle m'a envoyé une recette. Pourquoi ne me demandez pas? C'est même pas que je fais pas la cuisine. Elle a dit, non, je vais vous dire sa recette qu'elle m'a envoyée. C'est prenez de la neige fraîche et des nouvelles vents dans un bol en bois de préférence et mélangez les ingrédients suivants. 2 cloches, quelques marguerites blanches pour un cœur, ajoutez coquelicot pour diminuer la naïveté, du thé si vous la voulez calme, du sable blanc pour la faire rêver, des santorini, un masque de tragédie, des trous dans les poches, faites-lui l'ivresse qui vous plaira, elle aime de tout, un paquet de cigarettes avec un mot d'excuse au poumon, enrobez tout cela d'une musique de Jacques Brel ou Tom Waits, laissez sécher au soleil pour la grossir et vous aurez Mademoiselle Phébus qui est assise là. Mesdames et messieurs, je vous demande d'accueillir Mademoiselle Phébus. Je me révèle dans nos livres de poètes. J'aimerais être Madame Priversi de Crete. En route ça. Je tiens à mes tâches d'hérésie quand même. Mais ce soir, face à mes mains mortes, rongées par les rats et les nerfs qui me taillent sauvage, je me lève pour vous parler de mes rêves. Le premier est une peinture à l'huile de violette. Au cœur des violettes, moment accoutumé aux farandoles et causeries de jeunes filles engourdies de pollen qui chatouillent l'herbe vaporeuse de leurs pieds nus. Elles seraient d'anciennes muses, alambies de la beauté du monde, enivrées par l'odeur du ressac, des musiques dans l'air. Des nuages feuillus vibrent dans le vent et tressent des cheveux. Il y a l'instant du grillon à l'aube de la nuit chaude, et le vin et la jeunesse montent en effluve vers le ciel. Et puis vient la pluie avec l'envie de danser. Les doigts fins peignent les violettes et le muguet carillonne à l'heure de la rosée. C'est un bref rêve d'été, un songe peut-être, oui, avec ses fées et ses tiges blanches, éblouies des soleils d'éphémères. Oberon, c'est un rêve infini d'été qui montre dans les poumons, une odeur de forêt humide, grouillante, comme un temps d'olive et de terre cuite, une maison qui embaume la mer et ta main, qui respire lentement les saisons. C'est un bref rêve d'été, un bref air d'été qui m'enrêve la fièvre. Il serait bien de voir ce rêve couleur sépia. Il se nomme Judy G. First Star. Que je vous parle du désert où l'homme est couché, où il tourne la tête et regarde cet horizon de sillon terre. Il sait qu'il foisonne d'idées à la légère. Que je vous parle du désert dont j'ai suivi le courant limpide en accueillant son odeur. Et sur sa rive agonisaient des bêtes sans visage, et j'ai puisé dans ma main tremblante la mort d'une colombe. Elle n'avait pas assez d'ailes, ou simplement trop peur de sauter dans le vide et d'avoir oublié comment voler. Que je vous parle du désert où rôde une cape d'arabesques changeantes. J'ai vu ces mirages au loin, et de ses pans sortaient de longs doigts qui se recourbaient en ombre sur les vacancières et les projetaient les unes contre les autres. Il ne restait plus d'elles par la suite qu'une éclaboussure de sable et des membres épars. Meurtre de sable du sorcier de ma mémoire.
Cela devait laisser des traces de dunes tragiques sous ses pas. Que je vous parle du désert à la porte de ma maison sans image. Ma matrice campagnarde que je redécouvre en boucle. Et à la fenêtre, à la fenêtre se tenait un haut palais de Russie, tout de vert et de jaune illuminé par un soleil de caresse. Et le paysage s'ouvre. Que je vous parle du désert où j'ai découvert mon inhumanité et l'ai écrite dans une autre réalité. Que je vous parle, mais je rêvasse à plus soif. Le désert, quoi. Arrête le piano, Pascal. Vous le connaissez, ce désert? Je sais bien. Vous le connaissez trop bien. Avec vos grands yeux, trop grands ouverts, trop grands fixés. Rappelez-vous ce matin? Ce grand désert d'éveil. Je crois que mon premier roman sera un rêve à la Judy Garland. Alors, merci Fulgence, c'était une très belle soirée. On espère que ça va se continuer dans les années à venir. Puis que tu vas réussir à faire découvrir toutes sortes de poètes qui sortent de toutes sortes d'ethnies ou de classes différentes. Puis, bonne prochaine soirée!